Ti Masakbayan. Ket ita, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Relasyon. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Wen, Tyron, nakitak da Daddy ken Mami idi napanak imminum idiay kusina. Sinakroy ni Daddy ni Mami. Ha? Ket simrekda iti sigud a siledda. Nakitam? Wen, saanak a nagpadlaw a. Naglemmengak ngamin. Diak kayat a masingak ida. Ayos! Nagkinnaawatanda met laengen. Ayos! Umaykan, Tyron. Mapanta ida kitaen. Ha? Makiturogta kadakuada. Ania? Ay, saan a. Ala ketdin, maturogtan. Sige man laengen. Maturogtan, Tyron. Ay-ayatenka, Elena. Siguradoka kadi nga ay-ayatennak itan, Roland? Saan kadi a panaginkukuna nga agek dayta? Nakaamirisak idi nakitak nga ag-agkan ken ar-arakupennaka diay katrabahuam. Diak kayat nga adda sabali a lalaki a mangarakop ken mangagek kenka. Nasakit gayam. Roland. Ken naamirisko ti kanayon nga ibaga kaniak ni Mama a nagasatak ta sika ti nagbalin nga asawak. Napintas ken nasingpet. Isu nga ita, baliwanta ti mangrugi. Sapay koma ta mapunas ti sakit ti nakemmo kaniak. Ipaneknekmo a nagbalbaliwkan, Roland. Saan la a siak ti maragsakan. No di pay ket dagiti annakta. Kasta metten ni Mamam. Agraman da nanang ken tatangko. Ikarik, agbalbaliwakon. Saanka nasaktan pay. Roland. Ket kayatko nga adaywam diay lalaki a katrabahuam. Diak kayat nga as-asitgannaka. Ania ngarud ti kayatmo nga aramidek? Agikatkan iti trabahom. Agnegosioka laengen. Ania? Mangbangonka iti negosiom. Mabalin a jewelry shop. Wenno ania pay dita. Kasta ti kayatmo? Wen. Okay. Aramidek ti pagayatam, Roland. Uy, intulodnaka ni Roland, a. Ken sabali ti isemmo ita. Kasla limmawag ti rupam, friend. Blooming ka pay. Nagadu ketdin nga imbagam, Mare. Pudno met. Ket, kumustakayon ken ni lakaymo? Nagkinnaawatankayo kadin? Oh, ania ti kayat a sawen dayta nga isemmo? Wen, Mare. Nagkari ni Roland a dinakon saktan. Ket baliwanmi kano ti mangrugi. Oh, nagsayaaten ti kasta nga imbagana. Ket, kasanon ti babaina? Diak ammo. Mabalin a kasaritanan, ket waswasendan ti relasionda. Siguradoka? Ay, no maminsan, sumken ti panagduadua kaniak. Ngem, ikkak iti sabali a gundaway ni Roland, tapno ipaneknekna ti inkarina kaniak. Sige. Sapay la koma ngarud, ta agsublin ti sigud a naragsak a relasionyo nga agassawa. Oh, ket, kasanon diay awis ni Marjo? Nakababain met no ditay dumar-ay. Sapay namnamaenna a mapantayo. Sige, awan parikut. Mapantayo. Patgantayo ti awisna. Ta kayatko met a makita iti personal ni Marjo. Adda ita, nakapelleskayon, apok. Ket dikay agal-alikuteg iti papananyo a pasken, ha? Wen, Lola. Wen, Lola. Oh, kasano, Tyron, Cindy? Intayon? Ket ni Roland, sadino ti ayanna, Elena? Immunan idiay kotse, Mama. Ti kotsena ti aramatenmi. Sige, ha? Agan-annadkayo. Inawagakon ni Elena, ket agturongdan ditoy. Nasayaat no kasta. Ket, diay babai ni Roland, inawismo kadi, Marjo? Wen a, inawisko a. Dina namnamaen a sangailik ti pamilia ni Roland. Ngem, amangan no ania ti mapasamak. Dika agdanag, ta adda guardia. Adda nakasaritak a mangbantay iti garaw ni Shirley. Ta iti kanito a dakes ti aramidenna, maatipada a dagus. No apay a nasken nga imbitaren pay laeng ni Shirley? Ditoy a mapaneknekan no asino a talaga ti mas napatpateg ken ni Roland. Ni ngata Elena wenno ni Shirley? Marjo, isu ni Elena ti asawak. No kasta, sika gayam ti asawa ni Roland. Nagpintaska met gayam, Elena. Agyamanak, Marjo. Agyamanak, ha, ta dimmar-aykayo. Adu ti sangailik. Ngem dakayo ti kangrunaan. Ta talaga a kayatka a makita iti personal, Elena. Nasinged ngamin ti riknak kada Tyron ken Cindy. Agasem, isuda payen ti immay ditoy tapno laeng kasaritada ni Shirley. Agsangitda payen nga agpakpakaasi nga adaywanna koma ti amada. Ngem natangken ti puso ni Shirley. Marjo. Sorry, Roland. Ngem pudno ti nakunak. Gapu iti dayta, naasidegen ti riknak kadagiti ubbing. Kayatko ida a sarungkaran iti balayyo. Ngem mabainak. Welcome ka latta, Marjo. Namnamaek ti isasarungkarmonto. Oh, daydiayen tay babai ni Roland, Marjo. Nakatugaw iti asideg ti ridaw. Napintas a talaga ti babaina. Isu met la gayam a nasulisog ni Roland. Wen, napintas ni Shirley. Awan makunak kenkuana. Oh, kasano? Aramidemon ti planom, Marjo. Ania ti kayat a sawen daytoy? Ni Roland, kaduana ti asawana. Wen, isu la ketdi daydiay ti asawana. Mabigbigko. Ket kaduada dagiti dua nga ubbing a nakisarita idi kaniak. Isu met la gayam a dinakon pagan-ano ita ni Roland, ta nagsinnubliandan iti awanan bain nga asawana. Ket ita, gagayyemko a dimmar-ay iti daytoy a kasangayko. Kayatko man a yam-ammo dagiti kabarbaro a gagayyemko. Awan sabali, no di ti agasawa a Roland ken Elena. Yahoo! Sigud nga am-ammok ni Roland, ngem diak namnamaen a nagpintas gayam ti asawana. Roland, Elena, mabalin kadi nga umaykayo ditoy sango tapno makitadakayo dagiti gagayyemko? Oh, addadan ditoy sango, gagayyem. Naragsak a panagkasangaymo, Marjo. Naragsak a panagkasangaymo, Marjo. Agyamanak. Kiss! Kiss! Oh, nangngegyo ti kunada. Kiss kano. Ania pay laeng ti ar-aramidenyo? Agkiss kayon. Oh, sige. Elena, agkanka kano. Sige, situtulokak. Yahoo! Ania ti kayat a sawen daytoy, Roland? Sorry. Ngem imbagak metten a waswasentan ti relasionta. Ania? Diak gayam maisukat ti asawak iti uray asino a babai. Roland. Nadingitek, Shirley. Pakawanennak nga aglinipattan. Mas naragragsakak no ti asawak ti adda iti dennak. Roland. Sorry, ngem aglinipattan. Daddy, umaykan. Intay kano manganen. Ur-urayennaka ni Mami. Wen, anak. Intan, Daddy. Ania kadi daytoy a napasamak? Apay a nasken a masaktanak unay iti kastoy? Nagsakit. Oh, kasano? Agpakadakami metten, Marjo. Happy birthday manen, Marjo. Umaykanto sumarungkar idiay balay, Marjo. Wen, Elena. Agyamanak, ha? Ala, inkan, Elena. Agur-urayen kenka da Roland iti kotseyo. Okay. Uraydakami, Marjo. Agpakadakami metten. Agyamankami iti imbitasionmo. Wen, awan aniamanna. Sapay koma ta agtultuloy ti panaggagayyemtayo. Agdiretsotan idiay balaymi, Joel. Itulodnakon. Dika agdanag, ta tangdananka. Saanen. In-drive-ko laeng met toy kotsem. Ala, pagyamanak no kasta. Ammom kadi, nakitak nga agsangsangit ni Shirley. Nalabit a winaswasen ni Roland ti relasionda. Kastay kunadan, no mangpasakitka, masaktankanto met. Agballatekto met la kenka ti inaramidmo. Wen a, naimatangan pay ngamin ni Shirley ti panaginnagek da Roland ken Elena iti sango. Nasayaat met no naimatanganna. Ay, piman met ni Shirley. Ay na, kas iti nakunakon, no dakes ti aramidmo, dakes met ti maganabmo. Pakawanendak koma, Tatang, Nanang, gapu ta sinaktak ni Elena. Ngem ikarik, saanen a maulit. Ala, sapay koma ngarud ta saanen a maulit, ket agbalbaliwkan, barok. Panunotem koma dagiti annakyo. Nalidayda no adda sabali a babai iti biagmo, Roland. Wen, Nanang, saanen a maulit. Ikarik dayta. Baliwanmi ti mangrugi. Ket ikarik nga agbalinen a naragsak ti relasionmi nga agassawa. No naragsak ti relasionyo nga agassawa, kayatna a sawen, naragsak met ti pamilia. Nasken nga agbalin koman a natibker ti relasionyo nga agassawa tapno saanen a maulit ti napasamak. Wen, Nanang, ikarik a saanen a maulit. Ay na, kamaudiananna, abalayan. Nagsublin ti sigud a ragsak ti pamilia da Roland. Wen, abalayan. Ket kasla maaddaantayon sapay iti maikatlo nga apo. Ha? Ay na, nagsayaaten no kasta. Wen, abalayan. Di naragragsakto manen no kasta. Sapay koma ngarud. Ay, ket mabalinen a. Ta dadakkel metten da Tyron ken Cindy. Isu a panawen met siguro tapno maaddaanda iti adi. Wen ngarud, abalayan. Sapay la koma. No kasta, talaga nga ag-resign kan? Wen, Mare. Addan negosio nga irugik. Maysa a pagtagilakuan iti bado. Ha? Wen, Mare. Okay laeng kaniak dayta. Ken at least, nalawa met ti naalak a puesto. Talaga a dimon kayat ditoy opisina? Ammom metten ti gapuna, Mare. Sabagay, maawatak. Agtungpalak laengen ken ni Roland tapno awanen ti parikut. Mabiit laeng, Elena. Oh, Jake. Pudno kadi nga ag-resign kan? Nag-resign akon, Jake. Naammoak ken ni Melba ti gapuna. Sorry, ha. Siak ti makagapu nga ag-resign ka. Sapay koma, ta saan nga agsakit ti nakemmo kaniak. Saan. Nag-resignak gapu ta kasta ti kayat ti asawak. Sige ngarud. Sapay koma, ta agnanayon ti ragsakyo nga agasawa. Nalpasen, Roland, nag-resignakon idiay opisina. Nagtungpalak iti pagayatam. Agyamanak. Ket sika, maipanamnamam kadi a saanmon a sublian ni Shirley? Saanen. Sapay koma, ta saanka nga agduadua. Kasano no dinaka sardengan nga awagan, ket kayatna nga agkitakayo? In-block-kon ni Shirley. Ken awan pagdanagam, gapu ta diak kayaten a sublian pay. Roland. Naurnostan ti relasionta nga agasawa. Isu a diak kayaten a dadaelen pay. Ammok nga adda panagduaduam. Ngem ikarik kenka, saanen a maulit ti panagbasolko. Ay-ayatenka. Awanen sabali nga inayatko no di sika laeng. Ikarik met, Elena. Awanen ti sabali nga ayatek no di sika laeng. Ikarik a saanakon a pasulisog pay iti sabali. Agtinulongta tapno agtalinaed a natibker ti relasionta nga agasawa. Wen, Roland, agtinulongta para iti naraniag a masakbayan dagiti annakta. Ken agbalinto pay nga annakta. Ania? Wen a, ti kayatko, maaddaan iti kabsat da Tyron ken Cindy. Mas naragragsak no adda kabsatda. O sige, sumurotak latta iti pagayatam, Roland. Ditan gagayyem ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Relasion. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat ken iti direksion ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay.